tau mai. Leo uso pele ia oto tumau. Malele whanga e tia I le atua. Ia alu alu loto whangalolosi I le ngalo e na aneli. Malele ano I lo oto I loa e le se mea whale au ngā loto tina. Fili fili oto I le asoni o ai e au o ngai. Au au malo ai ngā e tu mau e le tua whale mai. Muli muli pe ia Yesu au au I au a whasa loto mai. Na te lawe ai mai foi tato ia so whaingata o mai. Leo usa pele ia oto tumau. Malele whanga e tia I le atua. I alu alu loto whamalolosi I le ngalo e na aneli. Malele au noi na oto I loa e le se mea whale au ngā loto tina. Loa inga pele I le li Whamalosi mai, Tumatina I le li whamalosi mai, Tupunanga talavau I le li whamalosi mai. O tuai malosi, malosi o ia, malosi o tu whaiai. Loa inga pele I le li Whamalosi mai, Tumatina I le li whamalosi mai, Tupunanga talavau I le li whamalosi mai. O tuai malosi, malosi o ia, malosi o tu whaiai. Leo uso pele ia oto tumau. Malele whanga e tia I le atua. Ia alu alu loto whangalolosi I le ngalo e na aneli. Malele au noi le oto I loa e le se mea whale au ngā loto tina. Leo uso pele ia oto tumau. Malele whanga e tia I le atua. E alu alu loto whamalolosi I le ngalo e na aneli. Malele au noi no oto I loa e le se mea whale au ngā loto tina. Loa inga pele I le li Whamalosi mai, Tumatina I le li whamalosi mai, Tupunanga talavau I le li whamalosi mai. O tuai malosi, malosi o ia, malosi o tu whaiai. Loa inga pele I le li Whamalosi mai, Tumatina I le li whamalosi mai, Tupunanga talavau I le li whamalosi mai. O tuai malosi, malosi o ia, malosi o tu whaiai. Awalo tuai malosi, malosi o ia, malosi o tu whaiai. Awalo tuai malosi, malosi o ia, malosi o tu whaiai. Na o le atua tato te mawhai ei mea uma a mene. Halu a whao I ui le malanga Yosua. Ya ma Israelu na fisili lava Yosua ya Israelu. Fili fili o tong.
Po o ai tō te au na iai, po o atua o le lalolangi, po o le atua le soifua, amene. He is the Ancient of Days, He lives forever, He's the Sovereign King. Hallelujah, tato ke pese vatasi atua. Yehova o awe silisili, o la malu lava ia. Blessing and honor, glory and power be to the Ancients of Days. From every nation, all of creation, bow before the Ancients of Days. Blessing, Blessing
serve a King of Kings and the Lord of Lords. Amen. Esele taua ile atua. Le fai o lau filifilinga, ma lau fo I filifilinga. O te au auna ile atua, le tato te au auna ile nei tai au. Amen. That you choose and make that decision. Polale umi o le savalinga, polale umi fo I o le tausanga, o mewa fa savali e tato e le atua le nei tausanga. Esele taua o tato filifili, tato te uu mau I le atua, ia mau o tato loto I le atua. Amene. As we come to the end of this year, ma lo le finau, ma lo le tau, e lo se mea fa le au ngalo tau tinga mo le atua. Amene worship team, e lo se mea fa le au ngalo tato tau tinga mo le ma lo le atua. Hallelujah. Sa uni e toilo loto, ma lo tino ma lo mafofau, tato te au au nei le atua. Awa ana le ai le alofa o le atua, tato te le maua le nei tai au. Hallelujah. Yesue, o ele sotai, ilau nei malanga. Maya au maya au, mai fita o le nei o langa. Yesue, o ele sotai, o lau nei malanga. Maya au maya au, mai fita o le nei o langa. Naya fatauina o
Silisili labaoe Maria le tua malosi mamalu mata utia elea setu sembah Psalm by David. The earth and everything it contains are the Lord's. The world and all lives in it as His. He laid His foundation on the sea and set it firmly on the river. Who may go up to the Lord mountains? Who may stand His holy place?
the one who has clean hands and a pure heart, and does not long for what is false or lie when he is under oath. The time is past. The false. This person will receive a blessing from the Lord and righteousness from God his Savior. This is the person who seeks him and searches for the face of God of Jacob's. Salamoles lusumal fama yo lelalo langi mamea watumuai o a Yehova ia. Ole atu laulau mai ono no foi. It's all God's. Wa oia lava na whaaba ia ilunga o le sami, wha maua ilunga o vai tafe. O le fasili. O ia se al wa ele maunga o Yehova. O le tali. O ai se tu mai lona afio anga pa ia. O le wa iai lima mama. Ma le loto e mama. O le wa le naunau lona loto i le mea whaatau wa. Ma ua le tau tō wha ole ole. Na te maua le manuia mai a Yehova, ma le amia tonu mai le tu o lana wha o le tanga. Tātou uma le leitai ao, whai ai tātou le atua, o mea uma o le nei lalolangi pe on tātou wha longolongo iai, o a Yehova ia. Sauni foi la le leitai ao tātou tatapua. Tāua ia le tuatu tātou ilumo le atua, the pure heart, tu watu iluma o le atua le leitai ai fia sila mai le atua ia i tātou te si o tātou lima mama si atu o tātou lima i le atua le leitai au. Yes, stand before you God. Le ai se tase tu yo luma au noa malau ta tio i fua i malai i matou. Si o mātou lima o lo e sila mai o mātou loto. Ina ia tonu masao i o luma. Mea uma na whaia o mea batu. Ala langa ai lo vi inga i le nei tai ao. Yes. Whatanga ina i mātou tu su i o luma i le nei tai ao lo mātou o tua. Yes. O le te sua i manatu i mātou o mātou loto. Se o mātou whamanui le tua mama o le tua paia o le tua tatau i aile vi inga. Yes, whamai o le manau lono loto i mea whatau ba. This is a time we welcome your love, we welcome your presence in us. Si ato mātou lima le leitai au e le whaalawe ina se mea i mātou. O wa o le tua oi o le babau, o na nafi o le soi o le whapabau. Nothing can change, and you are never changed. You are holy, e pa ia oi, whapabau oi. O le biinga e whaupopo i lo biinga. O le pese e whaupopo i ate oi le biinga. Yes, your presence in us makes the difference. O loa fia, o loa malu ia i mātou, e sui ai o mātou loto, o mātou o tangata whaitau langa ia te oe. Yes, o kosoria masiti ria kosote. Hallelujah, whaftai atu i le tua nei tai ao. Fia free e si o tātou lima. Fia free e tāpua i le nei tai ao. Yes, e le ama manu le biinga o le tua i o tātou loto. Mamanu oe, paia oe. Lo masiria koso toto. Hallelujah, mama siria. He angi ole matangi o atu maua
till about after or if I'm an old, exalt the name of the Lord.
Yes, we glorify your wonderful name, Lord. Exalt you, exalt you, exalt you this morning. Lera masidia soro kocha Ishiria kosoria mama masara makosocho. Mato te famanu ya te oe. Ole vi inga ela ei oe le mamalu. E fapale ina oe le vi inga. From the heart of your people this morning. Fa e ya te oe e fata me o le vi inga. O mele lei wa e fai o le taulang o le whawhitai o le taulang o le whamanu. Yes, yana namu ya te oe, yana namu le viinga ya te oe no mātou utua. Yes. Glory, glory. Praise.
lift up our hands and lift up this praise. Exalt his name. See at you, Tato Lima, Tato Vivi, Famanu. The eyes are too summer, oi, Famabau, there's none like you, Lord. Tato loto le leitao, pour out onto your head. Yes, batteria to oil of being the leitao. Mama no ya to oil. Exalt your Lord. Mamara Masilia Kosototoria Masilia. Yes, Lord.
morning. Worship you, Jesus. Lord. Lama City. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Christ the Lord. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us Tato wifwatu nileta yao yetua. Oh my tato bibi yatu letua. Everyone in the house. Vayatsu. La wifonga o le tatu te talo le lecha we bow down. E te tau le fuatu ya te oe. All the saints will come and bow down before you. Exalt the wonderful name. Glory, glory. From your hearts, from our hearts, lift up, exalt His name. You're worthy. Yes, you're worthy. You're worthy. It's from you.
the Lord of Lords. We may say that you are the Lord of Lords. Yes. Ya Yesu ilo loto motatu waganga le chaya. He is the King of Kings and the Lord of Lords. Praise, we praise, we praise. Tawatu lele chaya lo fa maoni. Tawatu lele chaya lo wolofa. There's none like you, Jesus. From our heart, deep down from our heart, Tawatu ileli ilo langona lele chao ya che ya. He is the Lord of Lords. He's the King of Kings. Emmanuel, He is with us. We worship from our hearts. Let's worship Him from our hearts. Ole tupu koma sechera makashara mama. Praise your name. Yes. Exalt the name of Jesus, the King of Kings, Lord of Lords. Praise, exalt you, Lord. Yes, let the Lord reign. Let's praise His name. Oye ole tupu mamalu. Oye ole fita ole tawa. Oye ole tupu ole li ole.
E mamalu e sili sili oe whaababau. O lo soifua o ananafio le soe o le whaababau. You never change your love. O lo walofa lea ia I mātou te langona I le leitai au. Paafitai u whaalatalaitaina I mātou I lo mamalu. Mātou te langona ina oe. O lo mamalu e atoa ai I mātou. We are nothing before you, Lord. But your presence makes us whole. O le mamalu na te whaatoa ina le tangata whaatauwa. Paafitai Yesu I lo walofa. Mātou te talo le nei tai au. Tui nātu I mātou ia te oe te talo le whaamalo longa I te tonu o le whale le nei. Si ato mātou lima ia te oe lau whaamalo longa e te pai so sa mai le nei tai au ma malo lo. Whaatonu I le suafo Yesu le pule ma le mana. Yes. Tango te talo matau le suafo Yesu le nei tai au te maua le whaamalo longa. In the name of Jesus. Whaamalo longa le tino I le anganga o le mawhauwhau so sa mea le nei tai au. O le whau unga I le nei tai au I le anganga pa ia I malo lo ai tātou mai ma tātou tinga tātou mai mo tātou mai tātou te o ma le manuia. I le mamalu lea o Keriso. In the name of Jesus. Talo I le whaamalo longa le tina o au Keriso e o mai moa I le sauninga o le nei tai au I mafuta mai so sa vaenga o le nei lalolangi. Mafuta mai tono maota malawa I lunga o ta vale te tono le whale mai in the name of Jesus. Mātou te vala au le nei tai au lau whaamalo longa e o atu in the name of Jesus. Hallelujah. By faith we are healed. In your mighty name, Jesus, we pray. Tatou alanga whaatasi, amen. Maile sa pati le tua le nei tai au. Wata alofa se au. Elelei leli. Fai elelei lava Yesu. E wina bebela le tai au. Mai fai mo I mai ta fa ta lo fa. Yeah. Praise the Lord. Yeleli. Amen. Yeah. Ole mele ole ulu mamalu ole tua. The presence of the Lord. Ole ale tatou vai, ole ale tatou mai, ole ale me fa'ala velave tatou te ulu le mamalu ole atua. We are all equal. Te tilo atu I matou lo uso. Oh, I love you. In the name of Jesus. Ai tatou te le ulu le mamalu. E tilo atu lo ilo uso. Ole sau ai a tatou. Praise the Lord. Say amen. Praise the Lord. This presence makes us whole. Talafatu ya mama dad le leitai au bieleli tai fa malo longa le tu ya dad mama ya bieleli ese lo au le lei bi Yesu ma stato pati modern mama. Never too old. Pa fo wina ile aso male aso. Amen. Pa pena fo isunga fa afenga ia leli ese to matala iti se tu lo le nei tai ono ole mamalu ole tua. Tala fa toi tato matua le nei tai ile sua fo Yesu le tato li mo le tato fa ola. Pa ia finga wenga on fa tato mafuta le nei tai to fa tua. Mo fo le yaso tato te fa sauninga ai ni so fa afenga sunga fa afenga maua ia male tu fo ilea bia leli fa felo yatu le maola po le living stone ia se su mai fo ile nei tai au tato fai sauninga ile lo fo le tua
Ia, le ngata le o le masenga o le au mātutua. Ia Yesu, ia o malanga nis, o isi ua taunu mai. Ia, whaafelo ia tu le ato masenga le leitai au le suafo Yesu. Tunga le whailutusi, le whailutua, le masenga o tia toina, whailutua, ia mese fo le masenga o tia akono. Ia, tia akono, ia le li le leitai au. Ia, whaamania fo le tua le ato o unanga. Le pa ia man mamalu o le tātou ainga mai e mātutua se i o e tātou whanau mālo le soifua le leitai au whaafelo i atu le suafo Yesu. Le ngata lea so stasi whai ona mafuta le leitai au vi ia le li. Welcome. Ta alofa atu i ate oe le leitai au. A whai te malanga mai sa moto a e taunu mai nei se si ai lo au. E sa mo wo mai. O ia, mai pati mo la tau lea ua. Taunu mai. E a mātou i Australia, Aussie, tasi le Aussie le i, lua, ia, mai se pati mo lātou. Oh, basa mai ia, wham Australia la le, ia le li. Ia, o le nei tae au, ia ona o tātou. Le la watu na o nai me fo i e wha manatu atu, le te wale maua i le fasis langa le whailau tusi. O le tātou saundinga i le afiafi o le asolua, Christmas Eve, o le ono i le afiafi. Mafuta mai tātou e masani una mafuta mai le online, o le ono i le afiafi le tātou saundinga le nā, ia o le Christmas Eve. Ia, pe o nai fasis langa na te tau on tātou silafia, o nisi o fasis langa o le atu sunga le whailau tusi, ia mo la Jamie Fui fa penan fa so atuai. Pastor Miriama, o so statu pese manaia ia le li te lo le sa nga sa fa fe lo ai le sunga fa fe ngainga o le fa au ia mai le south one ia le sunga ia Pastor Tausagafou Ioanatana o ia le nao le afai mala ba o fi ngalo le tua le nei tai au talo tatu loto tatu fa longo le fionga le tua ia ona mai ele le ya so Lord bless you. Amani tele le tua ya te oe. Ya te avele stato pati whaftai le tua le nei tai au. Basta. For unto us a child is born. For unto us a son is given, and the covenant shall be upon his shoulders, and his name shall be called Wonderful, the mighty God, the mighty God, the everlasting Father, and the Prince of Peace is he. For unto us a child
lava e paia oe lo mātou atua. Moni lava e whamaoni oe lo mātou tama. Whawhitai lo upu, whawhitai lo whetalai mai, whawhitai lo whaali mai. Whetalai mai mo I mātou nei tai ao. Se o mātou whalolongo e lo whinga ngalo whasino mo I mātou. Lau whaunga e ngā lulu e ai mea uma. O lau whaunga fo I mātou te whalolongo ai. Ia I umea uma I lou lava vi inga lo mātou atua. O no Yeshua rai le mātou te talo. Tātou ala langa whatasi. Amen. Thank you, Pastor and team. God bless. Ya, mai sau pati mo le atua nei tai au. Tai au mātango fie. Tai au le lei. Tai au le manu malo. Ya, ia le li. Whaftai le atua. Whapopo atu ai le whaftai e sunga te tai. Ya, wa, tātou iai. I leo sā, to e tasi leo sā umal nei tau sanga. Ia le li ilana. Tai te inga mamana I o tātou mātua. Whaftai le atua mo o lua. Ia le li whaftai lan whamalolonga whaawau. Ia te o lua mātua. Mai te pai au lau whainga ruanga. Sunga foi au au na o tātou vai taulanga vatasi nei tai au. A wheloa I atu I ante oe. Suafa manu malo I e sulu tātou ali. Ai o le kale sia I te inga. Ai mai se le tāpua inga mau I au sina sina. Ya, mai lawa I maunga tele se ia pa ia maunga iti. A wheloa I atu I ante oe. Ai fo se o ai mai se o tātou. Ainga, o usu ngā whono ua. Tau mai whanua. Ya, whawheloa I atu I ante oe nei tai au mātango fie. A tai tēno mam, mo le wanoa. O te tūai tua o le lua pulalaa. O te au au naina le whale o le atua e ala I lana upu. Ia ala tātou wōlo ele. Tātou launga ia ma whai atoe manisi tala. O le tātou tusi whai tau mai whenga I tuai. O le kenese luas fulfitu. Kenese lon tau po luas fulfitu. Tolu whai upu nei nā. Lua fitu, lua valu, lua iwa. A iei lau tusi whai tau, ia lela whai leo tele mai e pasta tupe. Hello, brother. Kenese, da po lusu fitu, whai po lua fitu, lua valu, lua iwa. Whenei ngā whau, o le roma lom tau po suma lua. Whai mua mua. Malawa whai punga tasi. Hallelujah. A maua, sao noa mai amen. Tātou whai tau watasi, lua fitu, lua valu, lua iwa, mai kenese lua suma fitu. Ka whanga mai e whai tauina, la fionga pa ia le tua mai le tusi o kenese. Ia? Ona ia so atu ai lea. Songi atu ia te ia. Ui ala ngona le na namu ona of. Whamanuia ia te ia. Ua whapea mai. Whauta o le manongi o lo uantalii. Pei o le manongi o le whanua ua whamanuia e Yehova. Ia whoa ia tua le tua ia te oe le sau mai le langi. Ma le lei o le whanua.
Masaito wa waina e tele. Ia au no nu ia te oe. Ia fo tangata ia te oe. Fai oe mali I o so. Ia fo I ta ma no whatna ia te oe. Ia fitu ina se fitu ia te oe. Ia manu ia fo I se wha manuia ia te oe. Roma sulua fai mua. Roma mua, a sulua fai mua, ai tau mai wha mole, ia. O le nei, le au soe, o te ai o atu ia te o tou, o no le lofa mututu vale o le tua. I o tu tuina atu o tau tino I le tua, o le taulanga ola, ma le paia, ma le malie, o le mea le te tauai o no o tau whaia. Amene. Amanuia mai le tua I le. Faitawina lana fiong paia mai inga tuai a toa man whenga inga fau. Ole ole mea lava lea ia te au pa wala au. Te maur whale au te sauni la sa. Ole mea lava lea au te saili ai lea tua. O te le tini ngā inga saili se la aunga. Ngai tele mea manui ai le loto. Tele mea wha manui mai le atua. Tele mea wheta lai mai ai le atua. Al vaenga le au te saili ai le atua. Ia sau no mai. Po le arefe au e te tau manaso. O anala o venga mawhai. Saili ai. Ia o langona. Le wheta lai mai o le atua. O le whe au. Mo le asa lua sulua. Te sema. Lua afe, lua wha. Lea lawa. Au mai e le atua. O le whe au lea. O le asa longa wha. O te sema. O le a wha matua pe wha mata upu wha pea. Se mata upu. E a wha iei le tala leo. Se matua wha pea. Po se mata upu wha pea. Ia Emanuia le atari. Amen. O kei loa ngai ke manguia. Ai mai pi ngai ke manguia or whanau. Au te fia tala noa ia joa le tai aola nei. I se, whaalinga ngata tala lea tua e lo uanganga ma whaamatala tala pea. I lea taimi ma lea taimi, I lea taimi, I lea aso, I lea aso. Na whau fo I lau whaalongo. It's amazing to me na o. Whaalongo ai whaamatala e lea nganga pai e lo loto le mea lea. It's a new revelation to me. Lea le mea kau o whaamanguyanga o whaangau. Lea le mea tau o whaamanguyanga o atali. Amen. O le kako au roku, o wa marifiku se lau ngon kupu kangaka. We are all called a child. O le upu whaangau e lea vei ka maiki. Mai ar kaka makua le I fiku se fulupo o vali se fulupo o eiva pese lau te usanga e kaua le pepe. We are all called a child. But not child of God. Now mangu melo ulua pe maka ula whanga wai. E kau maka kou whangau. Aile ka uaka, aile ka ua umaka kou o ngiakali. Amen. Ngau whai es whaingala, kiki ala kam whai e. Whawhaingo whi akule, le mele.
E leo tangata uma kulou ngana. A fai ele kaunga maria lau whalongo. Kakalo le nganga pai e wha mana malama i lau loto po le ane me lea. E leo tangata uma e ka ua o atali. Ai kau kako uma o whanau. Whangau o le ainga. Whangau o le whale. Whangau o le malo. Leo u kango e lifi le standard o ke kalangoa ku lunga le level le mele kau whamanguyanga o atali. Amen. Na langa ngu whai a pasta ama e utu marika ko pese lea. La amaka mai ngal wha malama o le mele ma kau kala maari e me ye malama. Isaiah even foi pono for unto us the child is born. For unto us the son is given. The child is born, but the son is given. O whanau mai mo tātou le tama. Ai oso mai, la menga le lava i ngā le menga. La menga le fustapa i ngā saulonga le simela i lalo. Ua whanau mai mo i tātou le tama, ua foa ina mai mo i tātou le atali. E le a koa le mea pe anga le saul mea ngā. Amen. Ai kasi al kaka lai whasingo ia iupuia. Who is Jesus? E longa ua le malo. O ia fai pule o le li o le sisi dese. Te malo whawawau o le li o le filemu. Ua whanau mai mo tātou le tama. He is a child of the family. O le kama Maria mai o sefa. But the son is given. E se la le mea ngā. E leo se akari o vaenga da. Hallelujah. Leo whangau lima malia Yesu o lang kama. He's a child of the family. Sulu kau sango Yesu ayo ma Yosef Maria. Orfa sa man. Koi fo Yosef Maria. Ala ngo fo Yesu yo. E o ku fale. E le usau Yesu. Koi fo ilo asu. O le fo ilo fo Yosef Maria. Koi fo ia mar fali. Kai me ma wai ai nga ma po ka ringa. Mo ki nga ka. O fia o ia. Ele i o ku fe ko ai o fe au ko nga Yesu. Le sai li o lo ka mama lo ki nga fa lo le kali lo sau. O ai lo ka mama lo ki nga. O ai. Hallelujah. Fa lo le kala Maria. Wa ki nga sa mo umai fa pe nga. Wa la ki o le po e Maria o Yesu. America la Maria. Hey. Ike lo. Nga masa ili mo lo ka mama le ki nga. Lungo winga o fa ali ile menga le liu ma Yesu o me ma wa ye. Nga masa ili mo lo ka mama le ki nga. Fa longo la le o kari ka ngaka. O ai le Yesu e Maria. O langa kama. Wal Maria se ili lang kama. The child is born. E sa ili aku langa kama ai kari mai. Falongo la kari Yesu. Oi lu ka mama lu kinga. Lale me kiru sa ili ya. Le wo o kai me o ke ngofo i fale lu ka ma.
O ai le wakari. E le ora kama maria. Le wakari le akari. A fasa mola. Wo fai aku ya yo se fa maria. La me kiru ki ngai ngai suea. Ele o luang yo makua. Le wo le kai mi waka kau ngo yai le fale o lau te maa. I am the son of the house. Woo! Hallelujah. Mimika Maria malong mga kolang kama. Wakari la kari. Hallelujah. O whanau. Whafonga leime. Young people. O ua lengi lauru. Makua kuya ule waka iwa suru. E oa I kamaki like. We are all a child. Le kari. E se la le story o le menga. La le ukango e lifi lunga le me leo ki kalangoa kue ki oe. Inga ia e manguia o atali. Amen. O whanau. Whanau manong ka mamanong ki ngā. Au le akari. E le siong ki ngā. Nga fōa inga mai e le atua. Hallelujah. O whanau. Yongi mo mua su kolu. Yongi mo mua su lua. Kau loko wakasi su lua. Ka kia su kolu. Whai wakasi su lua I a. O kala ma ngai whakalai ka kua wakasi. Mele lomo kaka le whai kaukus pa. Ia la kau ma whau polo ia. Pole ale yongi mo mua su lua. Whai wakasi I a. Yongi mo mua su lua I a. O la tau mo inga te lia o ia. E ta ua ai la tau o whanau o le tua. O le whanau ngai ngā. Lai lunga le levo le e ka uore. Sons and daughter of the king. Saula ma vei posu kolu. O i la tau uma e le o le toto. E le o le loto. E le o le manao. Ar finga ngalo le tua na whanau ai. La koulanga e ka uakari. Amen. O akali. Le wala ko kalia le wha le tanga. A whaida o ka ko uma le whale. Wauman ka ko kalia le wha le tanga. E le whailong vesiri la le melia. O ke leo la unga ngwhanga o lo ke la unga i akari. Amen. O ke leo kaukala lang whangau. O leo o ki tau tala, ma wakuru whamanguyanga i ake oe o le atali. Hallelujah. Langa ese whamanguyanga o whangau. Te mo whakau kuaku leo me iang kaku holole iei. Ese whamanguyanga o me o whangau. Ese whamanguyanga o atali. Mere le ngumingi lau langi ke mingi. Me fue ngā le whenka i o langa o kakar kei mingei. Nga kere mar malama poa manguia i ango foai. Lai mi mika man mga kongi manguia o akari. Alai mi mika o wha manguia ngā whanga. Elelei nga. Ele malosi umi ave ele o le whawau. Au wha manguia ngā o atali. That's forever. From now on until you die, go to heaven. And last la kamanga. Hallelujah. Lela ye le kala le. Kako foi. Yo kala malama. Lua kama. Si o meang kia kongo eskolua. Kia kongo kalavoa. Hela kamo Josefa. Fer kia kongole o fale. O yo ai, no o ai foi. Selu. Selu are you here? Ma wa mo le roku a. E salu mangai. Kama kuku a kama manga ia a.
Ne la maku. So kangwa kau fa pula ko ke ole akale. So mai sefa. Ke makua ya manga ya. O yo lu makua o lu lagi. Ya la ke lagi. Allah ke lagi. E makua sa la ke makua. Nga makalaulan. Nga makamai ai. Ni fanga ko lu. Ma kuoles, e lai kikiles. E whangaules, aia kariles. Saulu whangaulonga lua le i erika kokus whai kaunge. E ko lua fo i whangaunga. E whangaules, aia kariles. E saula oi welo. E sau kasi ngai. Aio ya, pongsianga ko lumanga ida. Alela, ya kopo oi, bueno. Ia peke kaingo, a per. Ia peke e sau, a ia kopo. Lua kamalai de fale. E umire kala. Ala kuli lor se au kai au. Fai mai le kala vai po lufu fiku. Ua songi mai Yakopo. Wanga wha manguia lola i orong kama. Kalo whaia e saupo whea. O lea ka lea. E ke vai e kongoro wainga. O lesi pia inka lesi non kinga. A o lesi pia inka lesi non kama. O lesi pe e favor kinga. A o lesi pe e favor long kama. Pa pe kaya in makua. E le fa longa fa pe ngaka mai. Walanga mo le nganga le anga le menga. O le favor ya o lesi. E pe ke fa le ango lesi. Aleluia. O le fa kongunga fa yer kinga il kamera. Alo mai se mang kukaya o le aka lo ke manga ka o ka ki o ka nga ka ye lu le kongo le fale e fai si ka ole le lo po fela ye ale le na ngo fo kongo le fale ku loa o ka ko la ngo o lu ma o amio yo fa nga ele ngo fo ma le fale fe wa kere e mao sa male kengi alu io mao sa male kengi waki der ki ngar fale a ole peka ole aka ole kale sia ko ngole ai o upu yang makwa yo nga lo ko fai ele peka ya Yakopo e kan Yakopo mo fai mai long kinga mam ai lo awa ko inga ele o aule Kalo fai la fe ku wa ulu kama. Fa longo kala fai mai yerkinga. Sa. Ye lo ulu fe ku nga. Ai e fa longo men me ok fai ku ai. Kale sia. Ole me ka kala ai kinga ya ke oi. Pe ele fe kau i lo fa longo. Pe ele me sensi lo vai. Au e lo kinga me nga ke mangu ai ole akalea. O le kaukala o le kale sia langa upu ia ke oe. O isi kemi, ma wale se kau ia lo mafofau. A e se au ala kalakala i le atua ia ke oe. Alu e fai! Alu e fai nga mai le. O le akali. A ngofo mau kongol fale ma fia le ainga. E le ki nga inga e fai se mea fai umai long ki nga. Ar fangau. E malo ai longa malos. Awa ale alu asu se mele ai fo. Wa le fangar kinga. U ya fo fanga le ngofo mai le sa le loku. Lau aku me ai ele o i le lopo fela ai. A fe ka kalo ele le lopo fela ka fa hai. O ku manga ngar fangau.
Au le kali. Fa longwan me fa ya koi mam. Alulo. Ai kama. Saulo man fa mangyanga. Fa mangyanga la lea o kali o le ainga. Fa mangyanga o kali o le fale. Fa mangyanga o kali o le malo. Si yo o anga e o. Fa mangyanga o le kali o le atua. Haleluya. Le rawa umangai. Umanga fafango. Saulo man fa mangyanga. San. To so mai. So song ya ku e kyo. Hey, very color tama san. Your smell. It's like the smell of the field that God has blessed it. Ilongo kang yar kemi tau kala ile ku lo kolmere. Your smell is like the smell of the field that God has blessed it. Leka leo fa manganga la kali. Fa manganga mo muanga. Olo manongi e beyo manongi or fangua. Ua fa manwi ina le tua. Wow. That's amazing. Lua. If I era tua yake oe le sau mai le langi. Falongo le leia. Langa ese mea. Foaia la kua yake oe le sau. E leo le sau e pou le o le sau e foaia yake oe. Amen. Lua. Oe whamang yanga ngalonga lua. Foai le sau. Male le leio le whangua. Seiko ma wenga. Woo! Wow! Kolu. Na fei pulu eiva. Ei whangu ya ke oe. Ei whakangaka ya ke oe. Ei whakamalo ki ngā ya ke oe. Whai oe mali auso. O kaka ika ya ke oe maraya. O kangaka whamanguia ya ke oe manguia. Wow! Hallelujah. Eliam. Ya ilo po amang wiya ngai ke mimikai. Afai ole afe kala ilo kanga. Ele ve ai olo le fafu. Ango fa manguia ngai. O me fa le anga. Hallelujah. La va fa manguia ngai. Al fanga ka ko kola ngona. E sawa ka kwa penga mai. Kalu ele maloyo. Ala ku fiwa kulil puwa ele mo. Sa lo mal puwa ale si ai. Ko sa wa ia ko kinga inga ku ka pe se kamera se kinga. Me e ma wa me fanga. E va ku. O ma ongal kama. Nyale winga. Akari. Ya ayo ma ku ele meke. Aja, ke le manguia mal tikuri. E ke manguia mal lo ku mal lo fai wa lo kama. Ele me fai tikuri mal PAM e te PWV. Nga vea ole lang. Ai asa ngolo kama pa maunga. Kamalanga ko so ole lang. Hallelujah. Kau kuā penga mai. E wa kua fe mai tama. San. O maunga. I lole le e sau. Wa konga fiki fo ye Jakob pol mea. Aja. Langa fai mua Jakob po ya. Ole aia. Sau e fia ai. Ale mai lo ma kua ke de ai. Amerika la le. Yo la la ngau le kofi. Ye ba kuia ma o ya meska me ai.
Whakalale me paia. Le ala wo ina melea. Le whakalale a aisa. Kalale ngofo le lei me le aina. O le akari manguia. O le akari e ngofo I kongo le fale. Amen. Al whangau e malo I o maho. E sa wo umanga aike taki e tadi. Kangi la. O le kalangar kuspaia. E ui ngā kangi malo I makai. Le koe ni liu le loko longa maa. Vai aku longa maa. Dad. Nā pau walanga. E le ia si sibia. Tuki ufu ya isi. Le ngāli ia ngāmi mo fwoi na unma kua koe aru ma. Mena kala le peru su kasi. Lua se furu. O le whaatua tua I ako. Ma whaamanguia ia Iakopo. Ma e sau. E uia walung ma le ri le mamia. Ai ngā whaamanguia I ako ia e sau. Whaalongo le whaamanguia ngar whangau. Whangau! Pea whapea o iei se whangau o I. Whaafonga mai whaamanguia ngar whangau. O le whangua la fule mua ke ngofo hai. E pau le sau mai le langi, e pau le ele. Whaafonga lei. Ngā whaamanguia le atua le akari. E whaai e le akua ia ki oe le sau mai le langi. E whaamanguia le kamai I le whangau. E pau le sau mai le langi lungo le ele. E le pau ia ia. Whaalongora le upu munumuri. E sau. O lau pelu ake ai ai. O ai langi whangau o le I le ola ni mele. Ai le malosi ake le ai. O lau pelu e ke ola ai. Iakopo. E ola le ao le atua. Ao e sau. E ola le malosi o langa pelu. O le whamua la fulemu. Lei me se mele lei ola ai. A le pau I ele sau whawhekai a ola e se kamako. A le iara se me ko konga al whamua. Kalo whao longa malo si a ko singa al whamua. Kuia longa ola kwa sungu al whamua aita. Anga le punga we eri al whamua le ai. Whamanguia ngā wakari. Le ki ngai ngā ngalui. E le ki ngai ngā. God has blessed the field. Already. Wau mga whamanguia. O le mangongi ngā ngamu lumo o whonga o le kua. Mo le akari. Hallelujah. Ai kalo whai whangau. Kalo whai whangau. Ale malosi e lau pelu e kele ai. Kele o ke o siango lai il kaimi. La sapi lungo whamanguianga ia. Ki ngare maa ngai o le fio le ngofoi. E asosi ai oi, mea lai o. Langa lava aia koe la fule mua maa ngai ia. A le ngofo le fio o umang whamanguia i le atua. Ele o ai e le o mali. Mga awa alu yor vai ko me maka. Falongor kala. E ku il fio le ma kwa ma ngia. E vai ku ho me maka. Mga ora fi alu yo. Alu. Halfway la wala. A fe kawi marka ka sa yo la usau. Sa lo la fe lo ai. Fa ku no male ri. Ala me wesa wele. O fia la ku fangu nga manga ya. Me alo fu fia ku ve ku me maka me o. A ver kana de uso. Me maka la ke lo ku o. E feit. E fiu e uele ira. E ka e ongi fu ele malu.
Ani me makanga ke ngofoi. Ke kini nga inga lamu ngale. Ngale ua mafolo. Ole kere la ke sango la ngofoi fangua manguya. Ala ya sosia yo. Se kia va ya kume makaile lo me artificial me la. Wa vai long me makau me la. Se kia le manga ya me artificial me la. Ele me fez ai. Kulo wan. Fa penga umala me le kupu. Amen. Kesian. Fa mangwenga okali. Ia mangongi o elu mo le kua. Roma sulu foi mo. Fa auta. O ya, ta foi kana. Yo tu ina tu tino. Lalo ele foi pua kwa lalo. Yo tu ina tu tino ile tua. O le tau langa e pa ia e mali. E ola. O le akali. Fie e kuulonga kingo fai makau langa e mangongi le kua. E le mawhai e whanga fai mera. Never. Nga le inga mkasa uloku menga e mkai au ngai leri. Nga kene mawhai ang kuulonga kingo le whaka. Kene mawhai e kinga. E whanang kulola amule vai. Kinga. Vang kulo ua loka ngo foi. Kinga. Ola kali. E o an shakaulo. The child is born, but the son is given. Amen. Yang ngamu ai. Aka ko kala ngo fot fangua. Ia fai oil fangua. E fia ai e kanga. Ia kukupu mai a ke oe mele lai e fia ai e kanga. That's the feel. Ke lol me nga mangui ai ma ho le ku lo. Lang o ule si malai fia e kanga kai a ke. Oele si malai fia mang fele le o fanga yai. Elian. La ai ka malele mai. Oma o lo lang. Ele mang wiele kongor fanguang. Ai ka lo fai e ke le ke ngofo kongor fanguang ke lo ma onga ke lo marie. Kala ngole mele lango fa ma mala mele tu lo ngana. Fongwa le ke ngo foi. Mali helo ko lango mangwi ai. Ninga fi wai ka wanga fo. Fo! O mai ngai mai ka mai. O ngai ala ki ngai ngai. E vale solo le makala malafa. Ilai kula. Aku ai mau ko. Kere manguen kala ke mangui. Il fangua la fa mangui ai le tua. Ha longole. Foi le tua le sau le akali. Ele paul sau le ele. Ele paul le ele. E foi ele tua le akali. Amen. Ei wala kari e ai le kari. E kali le kari. E le ai se me paula lo sa po uma le kari. Le ka me fa le nganga. Roma valu foi pue. Feng su fa. Ngai ele foi papia. O la ko uma ka inga le nganga le tua. O akali o le tua.
O akali. Fia I me whalenganga, ai me whalenganga, olo I me whalenganga. O whangau. E laki a ai kasi vai whase me whalenganga fia. O me aru kingo. O whangau, pia kaua ngau se mea. Fio whea koe mai hao si vole, o kisi ma se re sang. Meo whangau pia kaua ngau se sau. Sau le pia kulo vai. O akali, se re kau whakongua. Whalongo la kara kulunga mamoe. O le aka o le akari ia. Fia sapo le sau mai le langu. E whawai e le akua, e le pa ufua. O le sau le pa ui, o le sau e pa u mai le langi le ele. Whawhikai ai ola se kamako. Wai ke leanga le ola se kukama. Ai e le ai ua mea. E whalanga mea la le sau, ai le ola se mea. Pole e leo mea. A le sau e whawai. Ai e maa onga ingu marie. Ai sea. Langa le ki ngā inga le su e whawai e le kua. O le sau e whawai. The dew from heaven. God give heaven's dew to the sun. A le sau lei. Ia, ngāra kilo al pa ua le sau. E ala ai uma kua I pa ia. A vea kua lai ama se me hola. Kiu lal ko lue valau. Ala le lava. Alu ya le roku le lava. Ngau sua la so fu ala sko nga yo. O whangau. Fio whakari me whale nganga re fie aisa. La Elliot whangua la fune mu. Hallelujah. Sorry I say this. Mai ka ele lo nganga me ka kala ile ku ele loko. O ke ofo se kanga ka ngofo ko kongo le whangua ngai. Ai fi alu yo. Ke ofo. Ngofo whangua u whamang wia yeile ku. Ngofo whangua ele ki ngā inga. Kako mai o kako maki kiwa ku lo wai whai e kia ukala le ngau sau ma kiwa helo. Now, whafonga mai whale kua leanga. Sau whawhikai me kia ua mena kala. Pasta fau. Whawhikai. E se lo whai mea manga ia. O whai la ukala lea. O fau. Kire koe kala ngoi mea kai hawhi. O kala ngoi mea kai mirionga. O mala kai me ngau kala I kala. O sau kai se lau. Kau kala yafe. Kai me nge. Lenga kau kala I mea midionga. Awu ola I mea midionga. Aisea. Wa pengo ki ngā inga ko kose mea. Lero loko le mea kau kala I lea kua e kia ule I vau ngō. Au ngofo o tau. Lua whelo whange I ele ia lu. E sea malo loko le mea. Ke kangi aku lea kua se whale o ma kua malo wai. Kau kala mai lea kua e kia. Son, leave your family to me. Aoi, o lua. Whaasanga I kangakangai. Alwhe sipi le nga ma. Nga wala awai tēre lungal pula la. Fau manai, alama kei kai Auckland ine. O mai whai sipi South Auckland. Ma mai whai ngā le lua ka ngaka. Al si te rong penge ia le laku yo. Ia o nai. Au pepe mane. Malko lua lea. Aia ulaunga. Se pe ia whekaka I kongo le whane. Kele launga le ko lua lea. Au e koe. Wala ke o le mau o whao le maku whane. Ai kau kala lo le kue lo loko. Leave your family to me. A olua. Whaasanga I kangaka. O whaku le kua.
O ka ko ke fa sanga ingal ko lu le self fine. That moment, eli a ko se ko masinga. Alu akwa I ka o ka su se me la ai fo. Kumwa. O vai nga mo mo. Ma vai fellowship mo mo. Man rewa. O vai ku I o tau. Really my dad fo. Fak dad wale o fi fan vai. Fellowship mo mo nga ma kai fellowship yu kai. Man rewa. Ya ka vu ima. Anh yêu cháu mau kêu, ông vắng à, phải xí piu mà mày, ông rồi sợ hoa đấy à, kia lúc ấy có cả cá luôn mà coi, nếu biết cá là để làm vào bù, from that time until now, God, để làm vậy phạm mang gì lúc anh, để làm cái vai để ao để cuội lúc anh người kinh. Mai er kanyinga nga hoa le ni kanyinga de ko ki mo man ma ko ai de voi fa kali le skos ful mon kupula yo mai honest sa hoa ba ya ba ko la mai ma ai fa sili de ku fa sili yo hele ku Amen. Kalau fai wo pipe apa yang ngayo. Thank you. Nela fa umay ulang. God bless you, Jacob. And God bless you, Lumangai. Ne kidding o ya Esau. Thank you, thank you. The last one. Fai puluai yo. Pe lima menga ye. E fo ngu ya kioi. E fo kangaka ya kioi. E fo kamalo kinga ya kioi. Fai oi mali yoso. Ma layer kangaka fe kuoi. E manguiar kangaka fa manguia ya kioi. That's my testimony. Menga o kangi mo fa tai le tua. O leo ke wa ai fa mangu yanga ye kongo falengi. And that's why I'm blessed. Na o le kongo falengi me ia. Na ngamu na kari. Pai o fangua o fa mangu ia le ku. Paule sau. Ele Paule loko tena ma. Malele layo fangua are ke sapia. Sai koma waina. Ele kaukala nge fuole le kaukala. Ole saiko represent le upu. Le waina fau. Le kaukala le fa unga le hanga pa ia mea lofa. E mon mau teno mam. Ngai mon mau lo kon mele. Ei fo kangaka. Fai mali sili. Oia ka ya teno mam me mala ia. Au ia kangaka ko anga fa mangu e mangu ia re ka kalo ter fa mangu ia mangu ia. And that's why I'm so blessed. Oia kaka ko anga ika te we malaya. Okay, re ka kalo fa malaya. Oia kaka ko anga e lofa ia kau. E manguia. Okay, re ka kalo le mai mau se kai mo ke kalo ia manguia ke manguia. Or fa manguia nga ave no akari e de ave fa ngau. Hallelujah. And the last thing. Oh, kawile. Kolua me mangaya. O kau kolunga lo moenga so tai o kiarkas. Abe ko se fulu lo kolua ko fangwa o le ko mo fulu. Au sa fa ye lo ngano fo ki mori. Ke o kalo lo le ko lo ko me kolu.
Me momoa. The smell of your son. Me momoa. Me ka wole. Fai oe makangaka kaungaka. Kangaka angangata. Useful. Pole upu. La pole upu pastama. Valuable. You are a valuable person. Oil kangaka. Oil kangaka kaungaka. Nga lim fa sa kanging lulu ai jarang ai fau oe upu. A fau la oe upu. E angaka kaungaka. You are so valuable. The second one. Famang yang along olu. For I may le kuar sau. Le layer fangwa. Sai koma le winga. E fa upu le upu fa pia. Yan me ka ole. Close relationship. Ele upu manga ye ka ole. Intimacy relationship with your father. Amen. Ole me ka ole valuable. Birth. Me ka ole. Intimacy relationship. E fa ngau mai le me ka ole ma kanga va vala laka mo lo tua. E fa ngau mai le me ngai ka ole valuable person. Amen. Kolu. Falong me le nisi le ngala. E fongu, e fongangaka. Ai ka malele mai Alaska ma fi pango ma ya pangi. E ai mai mang wi le mele ku ulu le punga ku il ma. Ai ka lo fa ka la ngo fu kon ma lo le ai. Me lo ko. E fa u punga le papia. The highest potential for make a successful ministry. Amen. Oi for ye kanga kai for ye mu. Kanga oi fa masingo oi po kupu ya oi menga. Fai oi mali. O fai oi mali lo wainga po fai oi mo filio lo wainga. O ame le lei a ele yei ele manga ya. Menga ka ol kangole ku ku no me ka ole highest potential. Pire a ko me be ele yei. Awa po ai mi long ya la ma la ko kupi. Se nga sa fa ila kali ol kupu. E ka ukala la kali ole ku pi ma ye ka ka umba. Woo! Famang yang ngau le ing wei so. Famang yang ngau ke sapi ai. Kene fama walunga le mea. Ai wo lo mai le ku me le lo golanga. Pia kale ye pe le a ko mea. Wa fo ya fa le ko wa la ke ye wa ko. Pia apa mai lo wa nga apa mai ke oi. Aisha. Lango oi pia ko ye mea. Ai le ye. Po ai ar fia mi nge mar fia kelo kala ye. Me se le anga nge ya ta ku ke. La ya se me fa le ko. Ai ngal kelo la u me si vale ye. Ole ma walunga nga le level ole me ka ole kali yor fale. Sawa me le level e ka o fa ngau. Fai ma kali. Se yo o anga e au siere kumu. Na ka ukala kuso e pelu por kuso pekelu. Ole mele fai ka ko ma kupu, ma skaulanga, ole malo, ole atua. Hapenga o ko me kelo ho lunga ngame. Ma maka mai lalo a child. Kini ma penga fanga me lo ya kali no. You born as a child. Another day you become a son.
And the other day you become king and the priest of the kingdom of God. God bless you. Love you. Good. The only nation in the world that God called his son is Israel. Avamele faitaunga al faifeau. Isaac was close to kiss his son. And as he come close to his son, he smelled the clothes of his son. Leo le akisi ia le tamai le atali. Awala ngona le tamale manongi ona ofu. Be like Jacob and dress like him. Talavoi lea le tuan whaia Mose a lea umailo watali. Mana ia i o mele tala noa tuol whaifea. Mafu anga e tua i eina whai matali. Ala e tau al whanau. God's son took 40 years. Fast food tau sanga na savali e lea tali i o lea tua o Jacob. Nei wan fai maile tala a Mose i lea tua. Ea mailo watali e fasioti i tonga vau. Langa a tupua me voi lea la in tatu savalinga pe e whaingatai a tatu. God wants to trust us. If you're a Christian, if you're a born-again Christian, be like Jacob. Dress like Jacob. Smell like the smell of Jacob. E vai nei vo ia te oe, whamanongi nei, whamanongi tae au. Langa e le whamanongi, suilo manongi le langi. Lona winga o ia kopo voila. Ia fresh al mangongi al ofo ia kopo. Ia ofese me nā talii. Tai al tonga vau. Feoti al tonga vau. O le fesili, o feo ia ila talii. So grow like Jacob. Dress like Jacob. Live like Jacob. Langa sautia tātou me tātou te iai. Nea foi la tawhau le Christmas. Tawhau a sa ole manongi Jacob o manongi Esau. Aisea ua sui le ofu nai te ofu ai. I want you to close your eyes. If you're a child,
grow to become a son. E sau foi e le whanau i sesi manawa o le manawa le na whanau ai a kopon whanau mai ai e sau whalawe lave e se le ola na ola ai ua le ai se mafutanga lata malona tama i o sau nanga le vaive au that close relationship. Ile ai se mafutanga e sau malona tina. Mana ia telele. Le Yesu malana e kalesia, e o tane ma le fafine. Tautala le kalesia, i tangata ia ta o whanau o le atu. And it's a message for us. Awane i tātou sava vali a. Tātou le mawale manongi o le atali. E le na ona kisi atu le tamai a te oi. He wants to smell you if you are a real child. The smell of the Son takes that close relationship. O le manongi leo le atali, e fia i tama, e fia kisia i ala tama, ia te oe. E le na ona fia nofo le tama i o tafatafa. O lona fonga e fia pa iatu i lo ngutu. O na fōlinga e fia pa iatu i o fōlinga. Te ilole me manai a lea ia iloe le kalesia. Our dad, he's a spirit. Our Father, o le tātou tama, o le anganga, e leiso na tino. O le mea le na laina whanau tātou Ileanganga. That's why he gave birth to our spirit. Na lain fa nau tatou ileanganga. Because our Father, he's a spirit. A e ola fa ileanganga ne. O inai te malama i olo tama o leanganga. Mena len fai mai ele o le toto, ele o le manao, ele o le loto, hao le atua. Because o ia o le anganga. Na whanau tātou i le anganga, ia tātou wola wha le anganga, ia tātou fia i le anganga. E langona e lo tātou tamā i le anganga, le manongi o lana whanau wha le anganga. Do you want to spend most of your time with your Father? Be a spiritual person. E te manao e tele ni o taimi male atua. Whai o matangata wha le anganga. Ai le masani la te whaaleanganga. I'm sorry. God is a spirit.
Me vona ya laina a miola lafi tangata. Me na whaingo fia ina pepelo tangata. Maola tangata i leanga sama. Langa lato te le mala malama. O le atua o le anganga. He knows everything. But if you're a spiritual person, and when you make a mistake, you can easily come close to the Spirit of God and say, I'm sorry, Dad, I made a mistake. Thank you, Jesus. Father, we thank you for your word today. Thank you for your presence with us. Hallelujah. If you're a child, be like Jacob. And that's a call for you to come. I'll open the floor for you. Avai oe le whanau. E te mana e wha mautu lava e te ola wha ata li e peo Jakob. Walau le moe. E le tau whai atu seisi e te sau. E te langona i lo wanganga le lata atu le anganga o le atua.
Please be quiet. Ana se tangata le atu. E te alu su el mela no foi. God is not a man. Ele se tangata le atua. Ono na winga. Ole matua faingo fie ia. E ai malama ni. Ile mafua anga na e whanau fo winai. E te le to e whanau ile manaba o lautina. Awa e whanau ile manaba o le anganga pa ia. Ina ia whai oe. Matangata o le anganga. So even though e whai lautino, a ua mata o na ola lo anganga. Ua mawhai o na e wheilo i atu. I le atua e le se tangata. A o le anganga. That's why God gave birth to our spirit. So that we can easily connect to the Spirit of God. O le fesilia le te tausia ia so uma. How often? E te mafuta i le anganga o le atua. Ai te le tautinga ina te alu su e le atua I se mea. Why we don't have time with God, but it's not hard to look for Him. We try to make excuses and we think it's hard to find God. Christian, no. O le mele tatou whanau I le anganga, ia whaingo fie o na tatou wheiloa I mafuta I le atua, e leo se tangata. Tasi al mafua anga na liutino tangata I le atua. Na sawe avatu oe. Na sawe whaaola oe. Na sawe oti mo oe. A o le atua lava ia. Melena. Tātou te leno nofo I le lalolangi le nei. E ave tātou I le mea lai ai le atua. E le fai mo tātou le lalolangi. Po amanuia o le lalolangi le tātou te iai. The world is not for us. Thank God He blessed us with all these things in this world. But everlasting is heaven. E te le tau mawhau pe whawhena e anu I le langi. Pau ala mea, tō anga e mafuta le atua. O oe o le anganga na whanau e le atua. I le whanau fō. Ina ia whai oe matangata whaaleanga. O le whaaleanga ina oe me te wa ai ai. Even though sometimes we feel dirty, I mea tātou te wa ai ai lalangi. Please, Christians, we are not perfect. But we have the opportunity to come close to our God and say, Lord, please. O le alike leo le anga sala ka vita nga whai ele whinge le anga whai. Nga whai yakua ia I o le perofeta. Ta vita wa anga sala le ai a whapeta vita e a maa li liwa ngā whai le atua wa o anga sala.
Atonu e leta itai e o se ang sala pele ang sala feta vita. You know the problem that we always face? Ko i kako popoko a kau ke lalafi. Atonga whaingtanga e whaalongo e lau kala lea. I le onga o le fuola la au nga ai e a kamu ma ewa. Ai nga lalafi loa. Kulilo e se loa e lea koa. Not because of the mistake they made, but when they hide themselves, kuli e se loa e lea koa mar whatoanga. Te loa malamalama i o lea tui mistakes ia kau ke ola. E a vai mai e whakuloa e si o ma e pepelo ma e pio solo ma e lafi. Whankaro le mea. Me moi lea. A mu ia si tangata e whainga kālonga ola. Ai whainga o fia ia nga open longa loko i lea tua. Hallelujah. A me tele whai ato i lea tua whaafutai Yesu i loa lofa i ate. Wa o whaalongo i lau upu. Ua langona e lau loto. Yesu Keriso. O te talitonu. O oe lava o lo ua lii. Oe o lo whaaola. Oe o lo tupu. Oe o lo ua tua. O te talia o Yesu. A wanda e maliu moa. Na e so i fua moa. O te ola e whaavavau o na oe. Yesu Keriso. Wa ule nei mo oe. O te mangalo o na oe. O te mangalo o na olo walo fatuna. Yesu Keriso. Wa ule nei mo oe. Lift up your hands and say, Lord Jesus, here I am. I'm yours. Thank you, Lord Jesus. Time
tai te male tai au. Tai te whamanuia lau ka lesia. Te whamanuia o tangata. Thank you, Lord, for your blessings upon your church, Lord. It's such a blessing to know more about you. Taila upo te whetalai mo I mātou. Tai te whamala malama lo lata lata ia te I mātou. Lo fina ngalo fo I lea ia mātou lata lata ia te. Na e wala aua I mātou o tangata onu ese. Aua e whamanuia ia te I mātou o taua I mātou o whanau. Lau upu e fola fola mo mātou. Ia leo tele I o mātou loto o mātou. Mātou tu ua le nei mea, mātou te tapua iai. Mātou o malo wanganga pa ia. Ele tau su e ina oe Yesu. O lau upo e lata lata ia te I mātou. O lo wanganga fo I lea mo I mātou. Tai lau wha malolonga. Tau tala I lau wha malolonga I au tangata. Tau tala I lau wha saolo tonga I au tangata. Lau pui puinga I au tangata. I lau suafa Yesu Keriso. Mātou te vivi I ma mātou whaafitai. Ma pati pati ai o mātou ni. Ea te oelo vi inga lo mātou atu. Nei o I le whaamavau e whaamavau lau. And everybody say amen. Turn to somebody and bless that person. Yeah. Oso me stato pese tau te tutuma. Pese ai. Ola, tuat foi lei fai tus. Hallelujah, be
e oli oli lo uanganga lo na sua fa e paia